Hello, hello. So, guys, may ko ginbag-o han aton database para diri na magde-delete o mag, ano yun, magpaparubalhin han data para di na magde-delete han data dinhi para masiring nga naka-reserve. Bali, may ko ginbag-o. Bali, pareho la gihap it mga button. Sugad. Yan, dinhi nga kuan. Dinhi nga button. On form 1. Pagpinduton ko niyan, niyan nga tool strip menu, kuan, ano niya, kuan. Add reservation tool strip menu item nga diha ha form 2. Tapos, yadi ngani daw may tak pinduton nga ilarom nga reservations list tool strip menu item nga diha hit form 3. Pagpinduton ko tiyan nga check-in, bali, yan, may kun ginbutang ko nga bag-o tiyan nga pag makadto na hit hotel, sugad ita, largo na magche-check-in diri it kuan, usa niya dada mga form nga magche-check-in na. Pinduton ko ngay-an tiyan nga ngadto hit form 5. Pinduton ko ngani tiyan, pinduton ko tiyan nga add checkout tool strip menu item ngadto hit form 4. Tapos, pinduton ko tiyan nga room. Tapos, pinduton ko tiyan nga add room tool strip menu item ay 6. Nga ngadto hit form 8. Tapos, pinduton ko tiyan nga ngadto hit form 9. Yan, ngadto hit form 10. Tapos, pinduton ko tiyan nga ngadto hit form 11. So, ngadi kita, ngadi la anay tiyan nga primero. So, nga ngadi hit form 2, ano na form 2? Ngadi, an transaction for reservation. So, may ko bag-o nga ginbutangan dinhi, mag-a-add la anay kita hin mga rooms. So, yada na it gin-add nga mga rooms. Ni. So, ano na hinanabuhan at kuan? Hotel reservation, nandinhi. Pareho la tan kanina naton, anat, anak una nga video, pareho la tan, nano na hinanabo asya to. Pero an pagkakaiba nan didi is diri niya dideleteon an data, kundi mabutang na la dinhi. Sugad pag may magpa-reserve, sugad i-reserve niya it room 1, mabutang dinhi tiyan nga no, magigin yes. Pag magin yes, so meaning iton, naka-reserve na hiya kay yes. So, pareho liwat it nga di check-in. Kun mag-check-in na hiya, magye-yes it dinhi. So, di na hiya available kasi naka-yes na, ngan naka-yes. So, gali ito. Pero diri na kit magde-delete han mga data. So, pareho la ta anak pagkuan, anak pag, may dako lagi bag-o nga kuan, so, ito niya adi. Pareho liwat atan, select to room number, select room number, room type, with type. Bali, per, mag-iba niya an niya nga select, select from, or ngan select la nga kuan, SQL code. So, it yana nga select, select room number, select kuno niya ato nga room number, room type, bed type, room price, room reserve, check-in, from hotel room list, from yadi nga hotel room list. Ini kuno. Kung saan kuno, an room type is equal to combo box 2.text. Combo box 2.text. Kun ano an text didi, asya an pagtutudyan hit yana. And room reservation is equal to no. It iya la in babasahon an mga no. An room reservation nga no, ngan an check-in nga no. Ano an room reservation nga no, an check-in nga no? Asya na niyan hi nga room reserve no, check-in no. Asya it iya babasahon. So, tanan pa man hiya mga no, so, tanan pa it iya available. Pareho han didi, asya man la gihap it an code dida. So, pagkadi na in reserve, may-ada ko ginbag-o. Bali, wara na it an magde-delete han data. Dinhi, update na. So, i-update didto han hotel room list. An room list na. Ganyan ni. I-update dinhi kuno, an igin-reserve, where room reserve kuno is equal to yes. So, liliwuton an no into yes. Liliwuton an yadi nga no into yes. So, meaning hiton, im na hiya igin-reserve an yani. So, magigin yes na hiya. Where room number kuno is equal to data grid view 2.row, row A, cell 0. An yani. Kun ano na dinhi, asya it an yadi. Pareho la gihap it iya. Pagkaiba la, gin-update ko. Ginliwat ko hin yes para di na hiya magin available. Kasi didi, an babasahon la kasi niya didi han, yani dinhi, an mga no, an text. An room reserve, no, check-in, no. Sila it babasahon. So, ngadi kita han reservation list. Yan nga form, ano ni kakato? Form 3. Nga nga to, form 3, yadi an form 3. Yadi an reserve list. Ipapakita ni dida nagpaka-reserve nga ma-check-in na. So, mapindot kita dida, tapos ipa-pop up didi an iya information. So, magbubutang kita didi han email, further information, tapos address, tapos departure, kung san-o hira mahuhuman. Tapos, kung pira hira kabug-os, tapos check-in na. Pwede liwat niyo i-search didi. Kun ano an iya ngaran, so, gayton, i-search la. So, ma-check-in kita. Then, check-in. If level 13 kuno, bali, may-ada ko hin urot, may ko hin idudugang dinhi kay pag waray sulod it yana nga mga kuan dinhi, diri hiya i-reserve. So, parang ganon. Pero kay it yana kasi nga level 13, kanan kuan ini hiya, kanan room number. Yan nga room number. Pag waray hin sulod it yana nga room number, so, meaning hiton, wara nim ginpili dida nga reserve. Nga igin-reserve nga list. Kay permanente ma, may room number it im gin-reserve. So, ngadi kita. Dida it ma-show no selected reserve pag waray surat it level 13. Else, if message box show confirm guest check-in confirmation. If yes kuno, pag pinduton an yes, insert into check-in. So, ig-insert an iya information, an information nga an room number, first name, last name, room type, bed type, room price, arrival date. Isusulod hiya ngadi. Dinhi. An reservation. Isa-set an command. Set, assign an code. Yadi. Bali, gintutdo ko naman hiya kun ano an pag-insert kasi kun ano an una nga value, asya dapat it kuan dinhi. Kun ano it dinhi, kun ano it value didi, dapat asya dapat it kuan didi. Kun ano it ma-insert didi, it ma-insert it dida, it siya adi. Dapat susurunod dida, susurunod daman didi. So, ngadi han, kukuha na niya guest information. An information han guest, kukuhaon. Tapos an iton nga information, ikakadi it didi. Ano niya mga information? Ano niya room number, iya first name, last name, ano iya mga personal information. Para sugad pinduton ta iya, magawas an iya personal information hadto nga guest. So, ano an kuan hadto? Pareho liwat, insert into hotels, check-in guest info, room number, first name, last name, ganon, value, level, ganon, so, iton. Set an mga value, an mga nadida, asya na isusulod ngadto. Tapos, ngadi han, delete reservation. So, i-delete an reservation kasi ma-check-in na maya, so, i-delete na. I-delete an reservation, where room number kuno, where an room number is equal to data grid view 1, selected row cells 5. Selected row cell 5. An number cell 5. An cell 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yan, yan room number. Set an ina nga cell 5. So, i-delete na niya reservation. Tapos, an dinhi naman, iga-update. Iga-update didto han room list. Kay, di ba, pag mag-reserve ka na, mabutang dida, yes. So, pag mag-check-in ka na, mabutang didi, yes. Magiging yes na didi kay check-in ka naman. Di ka na ma-reservation. Tapos, it may nanabuhit, update hotel room list, set room reserve into, waray hiya kuan, waray hiya text. Kasi, pagbutngan ta kasi dida hiya hin no, mababasa hiya didto han available, kuan, available room. Nga, kasi mababasa nga no. So, magiging available la gad hiya. So, asya it nga, bubutngan ko dida nga, bubutngan ko na la dida nga waray data. So, it maliliwat la didi, maliliwat la didi an yes. No. Check-in into yes. Kay ma-check-in naman kasi, so magiging yes. Where room number is equal to level 13. Ano an level 13? An room number. Asya na niyan niya, level 13 an room number. Asya na an code. Tapos, an niyan, pag-refresh la an data grid. Pag-refresh la niyan nga data grid. Tapos, ibabalik han mga no, kuan, no, waray mga value nga kuan an tanan nga tools. Bali, di ba, ma-cancel na. So, kahit may-ada nagpa-reserve tapos karuyag i-cancel, pwede liwat. Pipinduton la nim an kuan, an reservation, an iya reservation, tapos pipinduton nim it sadi nga cancel. Yan, he. So, pagpindot nim hit dida, pareho liwat an didto pawpaw, kun waray surat dinhi, kun yani dinhi nga level 13, waray surat dinhi, it magawas, no selected reserve. Kun may-ada man, yani it makuan. So, i-delete ngadto han reservation details kuno, where room number kuno, is equal to data grid, U1, selected row, cell 5. Ano an cell 5? Asya it an dida an cell 5, an room number. Bali, asya na nira an aton code. So, iga-update naman niya an room list. An im room nga ginkuan, ginpa-reserve. Kasi di naman hiya naka-reserve, so i-update niya in, ibabalik niya ngadto han no. Kasi, di ba, pag mag-reserve ka, magiging yes. So, i-update niya, kay igin-cancel man im, so i-update niya ngadto hin no. Where kuno is room number is equal to, kuno an room number didi, an im pinindot. So, ito. Asya na niya code. Tapos, refresh an data grid. Asya na niya, refresh an data grid. Tapos, ibalik na naman. No text an mga tools. Right. Bali niyan hi an pag-add hini han days. Pag-add didi han days. An niyan hi nga days. So, iya-add didi an code dinhi. Kasi, ika-calculate niya an kung pira ka kaadlaw. So, tikang kan 25, an yana nga 25, tapos kinabuwasan ka la. So, ika-calculate niya 1 day. 1 day ka la. So, pinduton ta didi. So, makuan didi. Date time arrival, kuan ta in, ano tawag ini? Declaration, date time picker 1, asya na niyan nga primero, date time picker 1, date time picker 2. Date time picker 1 is date of arrival. Date time picker 2, an departure. So, time span, declaration into TS is equal to departure minus arrival. Kasi, igma-minus ta la an departure ngadto han arrival. So, 26 minus 25 is 1. So, integers days declaration is equal to TS dot days. So, level 28, level 28, asya an at bubutngan han data. An niyan hi, sa 8 an at bubutngan. Level 28 dot text is equal to days. An niyan hi na nga kinalkyu nga days to string plus days nga word. So, ito. Kailangan example. Pinduton ko didi 26. Oh, 1. So, ito. Asya la dida an niyan hi nga form. Asya an code han niyan hi nga form. So, pinduton ko siya di nga back, hingangadto kita han room 1. Aw, an form 1. Babalik kita ngani han home. Bali, tinanggal ko niyan an duha, di ba nga, kuan, may admin, may user. Bali, sugad mapurit pag kinuanon nga mapindot ka pa han admin para mag-check han rooms ngan guest. So, gin-usa ko na la hiya para usa la ka gamit, kanan admin la. So, ngadi na kita hiya nga, ani hiya nga check-in. Yana nga check-in, sugad, di ba, masisingat to na it hotel, magche-check-in na kunta. So, ginbutngan ko na la dama para naman la mahidugang, sugad iton. So, ikangadto hiya han form 5. An yana nga form. Transaction for check-in. So, aron liwat an iya mga personal details, ganon, an room details. Bale, yana nga dinhi nga check-in, parang gintig-ob na hiya han yana nga form 3 nga han form 2 nga data. Parang gintig-ob na hiya dida han yanhi. Kasi tanan naman ni maaroon kay transaction naman kasi for check-in naman, yaada naman hira mismo. Ma-check-in na hira. So, tanan na ni maaroon an ira information. Bali, magkapareho la it an didi, yanhi, dinhi, yanhi nga kuan nga ililiwat ngadi, magpareho liwat iton. So, an check available rooms, magpareho liwat iton. Pero dinhi, iche-check liwat niya an mga no ngan no. An mga diri pa naka-reserve, ngan di pa naka-check-in. Kasi bangin sugad naka-reserve na, tapos mabasa, so, magkukuan, magkakaproblema it nagtransaksyon. Pareho liwat itan aton nga adto ha Form 2. Yan nga Form 2. Ma-check an reservation, pareho liwat at. Tapos, ma-confirm, di ba, an ipinindot dinhi, ko-confirm didi, so, hinga ngadi. So, an mga kino-confirm didi nga room, nga ngadi, pareho liwat itan yanhi nga form. So, makadi an check-in. Pareho liwat adto nga kuan nga code didto. Pero an pagkakaiba dinhi is, an yanhi la nga update. Pareho liwat itan dida an yanhi nga code. An dinhi nga insert into hotel check-in, insert into hotel check-in guest info. Bubutangan nga hiyan, check-in, check-in guest info. An pagkakaiba la dinhi hiyan, kay i-update ko an check-in into yes. Tapos yadi, into no. Bali, pareho ito hiyan coding han dinhi nga coding. An yadi nga gin-update ko into yes. Pareho didto nga coding. I-update into, update hotel room list, set room reserve, set kuno an yadi, an room reserve into no text, check-in into yes. Check-in into yes. Kung saan kuno where room number is equal to data grid view 1, aw, data row A, cell 0. Kun ano an pinili didto nga cell, ano nga room number, kun sugad room number didi, room number 1 an napili. So, it yana nga dinhi, mawawara an niya text. Tapos dinhi, mache-check-in it text dinhi. So, ito to. Bali, asya la it an iya coding dinhi. Dinhi. So, mabalik an Form 1. Ngadi. O, so ngadi an check out. Ano na an check out? An paggawas na han guest. An billing na, tapos paggawas han guest. So, pinduton ta it yana, ngadto kita ha Form 4. An Form 4, asya na yadi. Check out. So, pareho liwat han Form 3, nga mapindot kita, tapos ikakadi an mga data nga nadidi han lista. An at sinelect nga row, ingangadi an data. Ton. Pareho liwat it iya. Pero, tapos, ika-calculate ta na an iya bill. So, iga-add la an kuan, an iya room price, iga-add ta la, igta-times ta la han ira number of nights. So, siring ta 100 an room price. Tapos, nagduha hira ka adlaw. So, wait, duha ka adlaw. Bali, days ini dapat kasi days man at inaaro didto. So, days ini. Days. multiply by days, so room price is 100 multiply by days, sige, kun two, so ito, so magiging 200, tapos calculate total bill, pwede liwat mag-discount kung karuyag niyo mag-discount, so kay kuan hiya, ano yun, PWD, may kuan, so ito, so pwede hiya mag-discount, calculate, tapos total bill. Tapos, mag-check out ka ngani nga diri pa na-calculate an total bill, may-ada it ma-pop up dida nga message. So, ngadi kita han check out. Yadi. If level 27 kuno, dot text, level 27, assign an Kapilit kasi. Yanhi, assign an level 27. Pag waray kuno text dinhi, kun waray nakabutang, pag waray nakabutang, tinanabo. Bill is not calculated. Bill's not calculated. So, diri pa na-calculate an bill. So, diri pa pwede mag-check out. Tapos, else naman, confirm checkout. So, igi-insert an hotel to checkout. Insert niya di an mga checkout nga mga details. Igi-insert niya di an imo details, igi-insert adto. An ID, kukuhaon, first name, last name. An ID, name, sex, email, phone number, address, an imo room number, room type, room price, number of days, check-in, check-out, an mga yanhi nga mga data, aaruon it ngadi. So, ibubutang hiya ngadi. An imo bill, aaruon iton. Bale, assign na naton coding. So, assign na niya aton coding. Tapos, iga-update ta na naman an aton room list. Kasi nag-check out naman hira, so, di ba, nag-check-in. So, yes. So, mag-check out naman hira. So, ibabalik ta hin no. Tapos, an didi nga mga reserve, ibabalik ta liwat hin no. Kasi an didi nga reserve, pag mag-check-in na didi, magiging yes, an didi nga reserve, no text. So, mag-check out naman, ibabalik ta hin no, ngan no. So, update into hotel room list. Room list, set room reserve. Yan nga room reserve into no, and check-in into no. So, gano man kini Indiano nga nagyayakan. Into no. Where kuno, room number is equal to level 31. Assign an yanhi nga level. Ito. Yanhi. Level 31. Tapos, i-delete ta na an details. Ito an check-in. I-delete didto an check-in, didto an check-in guest info. So, an im dinhi, an im dinhi, i-delete, an im info didi, i-delete liwat. So, an im info na tanan, pagtitirig-ubon na it dinhi. Tapos, refresh an table. Yan, re-refresh. Back na. Form 1 na naman. Asset an yanhi. So, kadi na kita han yanhi nga room, nga han guest. So, an yanhi nga room, An aton may-ada ini tutulo nga kuan, kakadtuan, an add rooms, an manage room, an manage room is mag-a-update ngan magde-delete. An view rooms, ipapakita an mga rooms. So, an standard, an high class, ipapakita. Tapos, makikita liwat it didto an kon naka-reserve it nga room o may nagamit it nga room. So, unahan ta ini. Ngangadto kita han Form 8. Ano Form 8? Asa ini niyan nga form. So, mag-a-add iton. So, ay nat kita. Adi nat kita han Form 8. So, ma-add. So, ma-add kita. Bali, ipapakita dida an imo list han imo rooms. So, papakita ta. Adi ta an list han imo rooms. Diba, yana an pipinduton. Ngangadto kita han Form 8. Asa ini an Form 8? Asa ini an im list han rim rooms. Room number, room type, bed type, room price. So, ma-add kita. High class, king size, 250. So, an last, high class, single bed, 200. So, ika-add ta, rooms been added. Kay ano rooms kadamo, no? Nalilutan ta na la ito. So, yadi na. Room number 6, high class, king size, 250. So, asya it hinanabo. So, ano niya, coding. So, pinduton ta ini nga button. Date coding is, babasahan la niya kon, anyan ni, babasahan niya kon sugad naliwat nim an iya room number. So, naliwat nim kunta niya room number. Tapos, adto nga room number is may-ada na naka-assign nga room number, nga rooms, adto nga number. So, it ini, asya ini mag-execute nga adto nga room, magawas it ini nga message box nga adto nga room has already existed. So, babasahan it niya didto han select, asya ini an nga command. Select from hotel dot list, dot room list, where room number is like this. Asya nga this kasi it dyan hit sulod nga, an im bag-o nga iginsulod dinhi. This text box one dot text. So, pag magpareho man, if reader one dot read is equal to true, kun ungod man kuno an iya nabasa nga magpareho, yadi it ma-execute. Pero kun diri man magpareho, yadi na ma-execute. Mai-add na an aton room. So, dinhi hiya mai-insert. I-insert hiya didto han hotel room list. Yan, yan. Ma-insert hiya ngadi. So, aaruon na niya room number, room type, bed type, room price. Niya room number, room type, bed type, room price. Tapos, an room reserve, an check-in. So, ano an may kukuan dida han room reserve ngan check-in, ano an magiging value? Kasi wara ta maibutang didi. Kasi waray madidi an kanan room reserve tapos check-in. So, it code hiton, bali diri it code, parang ginkuan la niya, gin-set la niya nga asya it magiging value it niya didto. Yadi is, yani nga word, no nga word. Nga hin, kanan yani, room reserve nga table is no nga word. Check-in nga table, no nga word. So, gaytan. So, asya na an code. So, an reader, di ba, an open an connection. Tapos, i-execute niya an im command nga igsulod ngadto. Silid an mga data, tapos close. Tapos, pwede na kita han. An yanhi, bale an yanhi, pag-refresh la ini hiya. An yanhi. Pag-refresh han data grid. Insert data. Tapos kita di, malipagan. Bale an yanhi, pag-add la ini hiya han, sugad, pipira na data din, pipira na nat room. Sige ta, unom na nat rooms dida nga nakabutang. So, iton dida nga nakabutang nga rooms, it magigin butang hin dinhi, so, magigin seven ini hiya. Kasi six man it last didi, so, magigin seven it iya didi. Ganon. Parang set na hiya kun ano it iya magigin room number. Para diri magka-crash it aton table. Tapos, magwas it yana nga message box, rooms been added. Room lang kasi diri man damo. Tapos, bale, ibabalik na naman an no text, no text, an mga tools. An ini nga form load. So, an form load, ipapagawas la it niya an im inaaro nga data dinhi. So, form load, mga connection, an data source is localhost. Localhost, asya ina nat yanhi, asya ina nat localhost. An aton port is 3306. An aton port is, asya ina naton yanhi, 3306. Tapos, an aton username is root. An aton password is Waray. So, new data adapter, MySQL data adapter. Kon karuyag nim magbutang hin command, pwede ka liwat magbutang hin command nga didto nim ibubutang it im yanhi, yanhi nga im, yanhi, para maging command. Tapos i-add, an im command naman, ibubutang nim nganhi. Pero pwede ka naman magdiretso na hit yanhi. So, MySQL adapter, data table, nga makaput han yanhi. An data table asya inin an magigin makaput han mga data. Adapter.fill table, data grid view, rows.clear. So, i-clear niya an iya, an im data row para diri magduroble an pagbasa. So, for each data row in item declaration in table.rows, an mga rows na, data grid view 1, pareho liwat hiton akon nga ato nga, so, explain ta liwat ini. Data grid view 1 dot rows n, asya ina yanhi, integers n dot add dot rows. So, ig-a-add la an im mga yanhi. An item 0, item 0, an yanhi nga mga data is magigin data dinhi hit yanhi nga cell 0. Ano an cell 0? Asya ini hit yanhi. So, so on so forth na it han iba. So, room number, room type, bed type, and price. No. Tapos, an yanhi, pareho liwat an pag-add kanina, nga ig-a-add an kuan para ma-set an room number. So, basigan ta six. Six na it niya ada han data. So, an may nganga didi, seven na. Kanan new nga add. So, ngadto na kita han manage rooms. So, ano it ngangain kita? Pagpinduton ta it yana nga manage room. Ngadto kita hit form 9. An didi an form 9, asya ini an mag-a-update ngan magde-delete. So, mapindot ka kun ano an im karuyag ig-update, kun ano nga room an im karuyag ig-delete. So, pagpinduton nim, tapos pinduton nim it update. Kasi, pagpinduton nim it kuan, ig-select, magpili ka hin row dida, hingangadi. So, dida ka na pwede magliwat. So, diin ka pwede magliwat? Dinhi. Dinhi ka magliliwat. Tapos, ig-update name. Babasahon la niya an kuan. So, new connection. Balik siya ni dinhi. Babasahon la niya didto han hotels.checkin. Yana dinhi nga check-in. Dinhi. Where kuno, where room number, an room number, an room number is like text box 2. Pareho han na dinhi. Kasi pag asa nga karagit ngan, ano nga. Tapos, an at ikaduha nga command is select from hotel reservation details. Che-check daman liwat dinhi an room number kon kapareho hit yaani nga text dinhi. Kay ano ta i-check la anay? Kasi pag bangin kasi, sugad mag-update ka, liwaton nimo it iya presyo, tapos may nga naka-check-in, so, magkakaproblema. Asya nga, i-check la niya kon iton nga room naka-check-in ba o naka-reserve. So, pag naka-reserve it hiya, if reader dot 1, ini nga primero nga kuan, primero nga command, is equal to true. Kon tungod ko na niya kabasa nga may-ada kapareho, tapos reader 2 dot read is equal to true, an ini nga reservation na, mabasa didto. Kon tungod man ko na niya kabasa nga kapareho, ma-message box dot show. So, ipapakita siya ni na this room might be in transaction or in use. Gamit logo. Else, pag waray man nabasa, else, so, makadto na kita han pag-update na. Bali, an pag-update, pareho liwat atan akon pag-update kanina, an akon nga pag-update. So, mapakita la niya nga update, you sure? Corny. Tapos, if dialog result is yes, kon pinduton it yes, yani it maguwas. So, connection, and dida, yani. So, an aton command is update, update, waray. Update hotel dot room list, room list, list. Ayan, dinhi, update dinhi. Dot room list, set room number, room type, bed type, and room price. Kung saan kuno, room number is equal to data grid view 1 dot selected row. Ano an sinelect nga row? Cell 0. Ano an cell 0? Asya it an room number. Asya na niyan hi. So, kay ano diri ta ginkuan, ginpareho didi han this text box dot 1. Aw, text box 1. Kasi pag ipareho ta didi, text box 1, waray niya babasahon. Kasi bangin kasi liwton nimo ay, an iya. So, kon siring ta, liniwat nimo an iya room number. So, magigin iba niya room number. So, di niya mababasa didi an im room number nga im igpapaliwat. Bangin iba pa nga room number an im maliwat. So, asya it niya sugad an coding. Iga-update niya an im igbubutang didi. An im igbubutang didi, didi, and didi, so on and so forth. Updated niya. Tapos, rooms been updated. It's been updated. Tapos, an yan hi. Igre-refresh la niya an imo data. Siya ba? Igre-refresh lang. Bisan naman hindi magbutang it siya ni kon ire-refresh it iya data. Kasi pwede na. So, asya adto an update button. So, ngadi na kita han delete button. Bali, yana nga delete button, madali man la damin. Pareho liwat it mapindot ka dida kon may karuyag nim i-delete nga data. So, mapindot ka dida, pinduton nim didi, delete. So, i-check liwat nimo niya didto han mga kon in use in nga room, kon ginagamit, kon naka-reserve, para diri magkaproblema. So, else. So, this will be, ma-message box la anay, this will be deleted permanently. Ito. If yes, if okay, pinduton niya an aton command, delete from hotel dot room list where room number is equal to this text box dot text. Kon ano an nakabutang dinhi, an room number, kon ano an nakabutang dida, asya it iya babasahon didi. Kon ano an room number dinhi, kon ano an, ma-delete ka kuno didto han hotel dot room list. An dinhi, hotel dot room list. Yanhi. Nga an room number kuno is equal kuno it yanhi nga text dinhi, text box 2. Text box 2 dinhi. So, babasahon niya kon ano an ginbutang, kon ano nakabutang dida. Basahon niya didi, siring ta 1. An room number is 1. So, didilitan niya yanhi. Asya it iya. Diya kuan dinhi. So, ma-back to home, home 1, diyan form 1. So, ngadi na kita ha yanhi nga view rooms. Nga, papakita ta it kuan view rooms. Siring ta. Ma-add la anay kita reservation. Para ipakita kon yes, kon nakabutang didto. Ma-add liwat kita han check-in para maipakita didto kon naka-check-in ba o wara. So, pinduton ta na niyan nga view room. Di ba, asya na didto na kita tutuob. So, pinduton ta. So, ipapakita dida han room list, asya na niyan nga form, an standard ngan high class nga mga room. So, makikita niyo dida, may-ada nga yes and no. So, ano niyan nga yes? Asya it an kanina nga at igin-reserve. An ma-shutdown ba an cellphone? Asya it an at yanhi nga at igin-reserve. Sorry, sorry. Asya it nga may yes, kasi naka-reserve na hiya. So, pinduton ta ngani hiya, makikita an details nga kon hin-o an naka-reserve hini. So, an yanhi nga standard king size 50, an room number 2 is naka-check-in liwat. So, pinduton ta kon hin-o an naka-check-in. Hi yanhi. Hiya an naka-check-in. So, may-ada ta medyo problema dinhi, madali la. So, asya iton it iya kuan dinhi. Bali, niya. Kulit chat siya. So, balik na kita. So, ngadi na kita han view rooms. Ba? View na naton mga rooms. So, hingangadto kita han Form 10. Form 10 is ready. Sini na niya nga standard ngan high class. Papakita dinhi an mga room. Papakita la niya an mga room. So, form load, assign dinhi, select from hotel room list where room type, assign nga room type kasi naka-set la kasi hiya to standard and high class. So, papakita an iya room type like tab page dot text. Ano an tab page dot text? Assign na niya ni an mga tab page. Kun ano an text dinhi kuno, asya daw ito ipapakita nga mga types dinhi. Tapos, data table, data grid 1 dot data source is equal to table. So, pupuno na an data table. So, tapos, an ngadto naman data grid view 2. Aw, oh, data grid view 2. Kapareho han tab page 2. So, ano to an ginhimo kanina an pagpipinduton nga, pipinduton nim kay, sugad pipinduton nim, may magwas nga kuan, dialog. Magwas nga dialog dinhi. Yadi adto. Bali. Data grid view 1, cell click. Pagpinduton kuno nim it cell, pinduton nim it mga cell dida, it cell dinhi, kuan, cell ka, it karibot sid ngan it cell, it siya nin dinhi kun sugad may nim pinduton dinhi nga mga cell is, so, igin-string ko la anay. String info, declaration, is equal to data grid view 1 dot selected row. Ano an data grid view 1 dot selected row? Review 2 na ini dapat. Kasi iba na niya nga. Tapos, yun na, may tala mga panliliwatan nga magdaliay nga mga butang. So, declaration la hiya, an mga yani. An declaration ini hiya, an kun ano an im pinindot nga, an im sinelect nga row, an iya cell 4, ano an iya cell 4 is 0, 1, 2, 3, 4. An dinhi. An im sinelect nga row, an dinhi nga parte kuno, it iya babasahon. An iya la kakaptan nga data. So, duduha ini nga data, kasi it sani nga data, an yani kanan room reserve, an yani kanan check-in nga column. So, string data, dinhi, into yes nga character, nga word. So, if info kuno, an yanhi nga bawbaw, an yanhi nga cell 4, an yanhi nga dinhi, if info is equal to data, is equal to yes, ipapakita an form 6. Ini nga form 6. So, ano form 6? Form 6, yani. Bali, una la anay, it yani nga level 12, level 2, ipa-public ta. Kasi, aaroon ta kasi hiya ngadi han iba nga form. So, ipinpublic ta. Level 2, dot text is equal to this data grid view dot current row. Kun ano an iya kuno pinili nga row is cell 0. So, ano an cell 0? As in, an yana nga room number. So, kun siring ta, ano an pinili yanhi, tapos may-ada yes. So, pag may-ada yes, babasahon niya. Pero pag waray, diri niya babasahon. So, pag may yes, babasahon niya, aaruon niya an room number, kakaptan niya an level 2. Kakaptan an level 2 nga tools, tapos kakaptan niya an yana nga 1 nga data. Kaptan niya, so, an yana nga level 2, siring ta, magiging level 1 na ini. An iya kakaptan nga data is level 1. Tapos, show as dialog. FRM6, an form 6 kuno, dot show as dialog. So, parang dialog la nga magawas dida hit bawbaw. So, magawas it yanhi. So, paggawas it yanhi, balik kita han form load. Bali, usa na an at declaration, an at coding. So, an aton command is select from hotel reservation details, kasi kay ano hotel reservation details? Kasi an yana dinhi, an aton una nga inaaro, an yana dinhi is info. So, ano an dinhi? An cell 4. An cell 4 kasi is room reserve. So, diin ikukuan it room reserve? So, didi. Reservation details. So, pag mag-yes dida, pag mag-yes dinhi, permanente, it nga details, yadi na. So, babasahon niya. Tapos, where room number kuno, an room number dida han reservation details, dinhi, an room number, an yanhi, room number is equal to level 2 dot text. So, ano an level 2 dot text? An level 2 dot text, an iya kinakaptan nga data, an yana nga current row, cell 0. So, ano na dida an cell 0? Siring ta 1. So, iya kakaptan yanhi. So, an iya kakaptan, magiging 1 an iya kinakaptan. So, where room kuno is equal to level 2 dot text. So, ano an iya text is 1. Tapos, i-execute naman niya an data. Level 4 is equal to reader get value 0. And level 4 is equal to first name, kasi cell 0, 0, kasi magtitikang it hin 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Level 5, level 5 is 1, level 7 is 2, level 9 is 3, level 13 is 4. Yon. Tapos, ngadi na kita han ngadi nga usa. So, it ngadi nga usa, bali magkapareho la it ira kuan, pero iba it ira form. Kasi it ngadi nga form, it iya inaaro in iba nga data. So, it iya aaroon nga data an full information han naka-check-in nga person, nga guest. So, yana an iya declaration. If data grid view selected row kuno, an yana nga selected row, ano an cell 5, data grid view 1, cell 5, ano an cell 5? An cell 5 is, usa na it yana nga check-in. Tapos, string data is to yes. If info 2 kuno is equal to data is equal to yes. If yes, so yada, may yes, babasahon liwat niya an yana nga 2. So, level 2 dot text FRM 12. So, magawas it yana nga FRM 12, yana nga form 12, magawas, kakaptan niya an, kakaptan niya an data nga yaada hit yana nga current row. So, ano an current row? An pinindot nga may-ada kuan, may-ada yes didi han check-in. Yana nga room number 2. So, kakaptan niya it yana nga room number 2 nga data. So, an level 2.text is room number 2 na an data. Dida han Form 12. So, dida na an Form 12. Yana, room number 2 na ini hiya, an iya data. So, pareho liwat didto han primero, guest info .text equal to room number, like level 2.text. So, therefore, di na kita nagkaproblema. Didi han level 11 is, level 11 is 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Kay ano daw ito, teacher DDT? Wait la, medyo may problema. Kitang ko la. So, balik na kita. So, ngadto hiya Form 12. Select kuno from hotel.checkin, guest info, an didi, an guest info, where kuno is room number like level 2. Ano an level 2? Asya na in anya di nga gin-declare nga kuan. Yanhi. So, ano an iya kakaptan? Anya adi nga current row han data grid view han cell 0. An iya kakaptan is anya ni nga data. So, pag yes siya, pag yes, asya in an magawas. So, adi an level 12. So, level 4, name, first name and last name, get value, ito 0 ngan 1 ngan, didi han check-in guest info, 0, 1, 2. So, 1 and 2, first name and last name, first name and last name, nga ngada han level 4 and level 5, so on and so forth, ngadi, and sex, email, phone, and address. And sex, email, phone, and address. So, level 7, level 9, level 8. Pareho liwat it han yani nga kanan data grid view 2. Magpareho la it hiya it coding. So, pakikita ta it kuan hiya. Sura. So, di ba? It yani naka-reserve. So, kikilawan ta kon hin-o an naka-reserve ini. So, pinduton la yani an naka-reserve nga person. So, mapindot kita liwat han yani. Kilawan ta kon hin-o an naka-reserve. Pinduton ta, mapakita an naka-reserve nga person. So, adi na kita han yani nga guest. So, an yani nga guest, pareho liwat it han kanina. Mapindot ka. So, ipapakita la it niya an data grid view 1, aw an data grid view, an mga data nga iya ato han nagpaka-check-in ngan nagpaka-check out. So, ipapakita dinhi. So, pareho liwat an na didto, an guest personal details. An personal details, kon sugad may niyo karag niyo kontakan hiya, giton, sugad harani na mahuman an ira time ngan pag-check-in, an ira adlaw. So, ipapa-remind la, so, ito, tatawagan. Tapos, pwede liwat an mga nagpaka-check out, kikilawan an ira details. So, pinduton na liwat, papakita an ira details. So, medyo problema la didi, may-ada la problema. Bali an 3 adto kasi. Ano to ya? 11. Yan siya. Iya number. So, waray niya number. O, yana. O, yana, yana iya number. So, nagkaproblema la niya number kasi kanina an aton pagkuan, nagkaproblema dinhi adto nga code. So, pero yana okay na. So, asya it an hinanabo, bali, pareho liwat an kanina nga at ginkuan, didi han kuan, didi han, didto han, ano to, an pag-view han rooms, pareho liwat it dinhi han check-in. Pero an dinhi han check-in, ipapakita la kasi niya an kon hin-o nagpaka-check-in. Tapos didto han rooms, kasi didto han rooms ipapakita kon hin-o, ano nga rooms an naka-reserve, ano nga rooms an naka-check-in. Asya it an pagkakaiba. Pero magpareho la it coding. Medyo magpareho la at. Bali, it ira coding, hala. Yana, di ba, Math if cell dot click. So, didto han hotels dot check-in, asya niya an data grid 1. Papakita dida an nagpaka-check-in nga data, nga guest. An data grid view 2, an didi, data grid view 2, papakita an nagpaka-check-out nga guest. So, pareho liwat hadto, makaput an level 2, an current row nga gin-select, ton. Tapos, ipa-pop up niya, ton, so, kay ton. So, an yana nga pag-delete, an im la dideleteon an, kon karuyag nim deleteon an nag-check-out na nga guest, so, kay gihain na niya kuan. So, dideleteon nim, pipinduton la nim, tapos pinduton nim it yana nga remove. So, mare-remove na it hiya. Bali, asya la at an at system. Bali, papakita ko pa liwat an yana nga at expiration reservation, expired reservation. So, mag-example kita hin expired reservation. Di ba? Ma-reserve ka. Sidngon ta, sige, nag-reserve ka kakulop. Kakulop ka kunta pag-reserve. Nag-reserve ka kunta kakulop. Tapos, waray ka datong han im kuan, han im pag-reserve, waray ka datong. So, it hinanabo hit, it nga kuan, pag nabuwasan na it nga im reservation, ipapakita dinhi it nga im reservation nga nag-expired na an im reservation. So, ipapakita dinhi an room number, pwede ka liwat mag, ano na, bubutngan ta ha N/A para medyo kuan, medyo realistic. Realistic. Ready. Yata. Standard. So, kakulop kunta pag-reserve. So, yada, ipinakita hiya kay kakulop pa kasi pag-reserve, so permanent expired na hiya. Kay may-ada kasi, di ba, ito mga troll nga kuan nga nagpapa-reserve. Kay asya ngani dapat it at reservation, dapat kinabuwasan or usa buwas. Kasi waray kasi kita, diri kasi kita maaro hin credit card. Kasi umaro ngani kita hin credit card, mahimo kita hin bag-o nga, mahimo dada man kita hin bag-o nga klase hin kuan, hin, ano, form. Kasi diri na through form kasi magamit kita hin kuan, hin card reader. Kay through card man it at pagbayad, tapos makuan pa kita hin bangko. So, makuan pa kita hin resibo. Asya it kuan iton. Kay it at pagpa-reserve is kinabuwasan o kaya sunod nga buwas para sigurado kit nga diri ma-i-stuck it at room. So, ito, nag-expired na, di ba? So, kay nabuwasan na ma. So, yada, pipinduton la nim, tapos i-delete nim. So, it nga room, magiging available na naman it hiya. Available room, na naman iton. Tan-awan ta didi. So, an room 3 is available liwat. Ano, mautro hiya. Sa lahat. Aw, nina an coding ngay-an. An coding is, ginset ko at an, yani nga kuan, tool strip, status level, tapos, yani nga timer para makuan an time. Ginkuan at kuan an time. Tool strip status level 1 dot text is date time now to string, day, month and year, hours, minute and second. Sorry. So, pag-perform load. So, time 1, an timer, timer 1, enable. So, gi-enable ta an timer is equal to true. Tapos, declaration, string dt and date time, now, year, month, and days. So, select ta, pupun-on ta niya di, niyanhi, bubutngan ta hin data, select from, sorry, select from hotel dot reservation details where arrival date kuno, an arrival date is less than dt. Mamadako an niyanhi. Pag mamadako na an niyanhi nga dt, ano that dt? An at adlaw yana. Kon mamadako na an at adlaw yana kaysa niya di nga arrival date, ipapaguwa niya an mga reservation nga mas less an, mas mamahabubo han at date, han at adlaw. Sugad 25 kit yana. So, an mamahabubo is 24 to 23 ngada ka 0. So, iton nga mga adlaw nga 24 ngada ka 1, ipapakita it didi. Kasi expired na it hiya. So, pwede na nim deleteon para maging available utro it imo reserve, it imo room. That's all, guys. Salamat. Salamat han iyo pamati. Welcome. Please subscribe to my channel. Channel, balik kay.